De manera cada vez más intimista, este cineasta va adquiriendo su propia expresión, vinculándose a las artes visuales y a los ritos ancestrales. El agua siempre está en movimiento y siempre se mueve y tú puedes hacer algo. Otra vez, ¿no? Sí, exacto. O las nubes, ¿no? O la idea de las imágenes que siempre están moviendo. En Naturaleza Quieta, Carlos Volado, Agua, domingo a las 20:30 horas.